frágil, indefeso e carente de um cuidar. Um pecador tentado a viver por mim mesmo e tropeçar. Perto de ti eu reconheço o quanto eu te necessito, Deus. Tua presença faz do meu temor mais força em ti. Pois grandioso és Deus, bem maior que o que possa me abalar. Tu és ator e forte eu, perto assim eternamente quero estar. Que seja bem mais de ti e menos de mim, que cresças eu diminua sempre mais de ti e menos de mim, grandioso Deus. Presença faz do meu temor mais força em ti. Pois grandioso és Deus, bem maior que o que possa me abalar. Tu és ator e forte meu, perto assim eternamente quero estar. Que seja bem mais de ti e menos de mim, que cresças eu diminua sempre mais de ti. Menos de mim, grandioso Deus. Bem mais de ti e menos de mim. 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 Bem mais de ti, menos de mim. Bem mais de ti e menos de mim. Bem mais de ti, menos de mim, bem mais de ti, yeah. Pois grandioso és Deus, bem maior que o que possa me abalar. Tu és ator e forte eu, perto assim eternamente quero estar. Que seja bem mais de ti, menos de mim, que cresças eu diminua sempre mais de ti e menos de mim, grandioso Deus, grandioso Deus, grandioso Eu aprendi qual é o valor de um sonho alcançar. Eu entendi que o caminho pedras terá. Eu vi em campo aberto se erguer construção. E foi com muitas pedras, e foi com muitas mãos. Eu vi o meu limite vir diante de mim. Bom dia, amada igreja. Mais uma vez, o privilégio e a oportunidade que temos de nos reunirmos na presença do nosso Deus, adorarmos esse Deus maravilhoso no qual nós conhecemos e adoramos. Estava perguntando aqui para esse casal, né, se
pedir para o Alessandro olhar para a Laís e perguntar: Alessandro, você realmente conhece a Laís? Né? E talvez essa pergunta tenha que sempre brotar no nosso coração, porque muitas vezes algo acontece e que a gente olha para a pessoa ao lado e diz: puxa, mas realmente será que eu te conheço? Né? Não sei se acontece com vocês isso. Eu de vez em quando faço certas coisas para minha esposa e vice-versa. Puxa, será que é realmente isso? Né? E a gente fica triste muitas vezes com as nossas ações, com as nossas reações. E hoje tem surgido muito essa questão, né? Será que nós conhecemos realmente as pessoas que estão se apresentando para a gente como elas realmente são? Nós louvamos a Deus porque nós temos aprendido e conhecido a respeito do nosso Deus soberano, um Deus que decidiu se revelar através da história e se revelar por uma fonte segura, que é a sua própria palavra. É isso que nos dá paz e tranquilidade para saber quem Ele é. Em cada livro da Bíblia, em cada livro das Escrituras, nós podemos aprender um pouco a respeito de quem Cristo é. Estamos estudando Colossenses e fala que lá Ele é a plenitude do Deus encarnado. Em outros livros também aprendemos, em Salmo, o que vem à cabeça de você? Quem Ele é o nosso pastor, né? No livro de Salmos. Então, em vários outros livros, Ele foi se revelando quem Ele é. Que possamos sempre lembrar disso, a fonte segura para conhecermos o Deus no qual nós adoramos é a Escritura. Que possamos sempre lembrar disso. A Ele toda honra e toda glória. Queremos começar com esse cântico. E, através dos cânticos, né, a gente vai cantando a palavra. E é isso que vamos fazer nessa manhã. Amém? A Ele toda glória, porque tudo foi criado por Ele, para Ele e por meio dEle. Que isso brote no nosso coração com uma certeza, uma verdade a cada dia. Porque dele, por Ele, para Ele são todas as coisas. Porque dele, por Ele, para Ele são todas as coisas. Porque dele, por Ele, para Ele são todas as coisas. Porque dele, por Ele, para Ele são todas as coisas. A Ele a glória, a Ele a glória, a Ele a glória, para sempre. Amém. A Ele a glória, a Ele a glória, a Ele a glória, para sempre. Amém. Quão profundas riquezas o saber e o conhecer de Deus. Quão insondáveis seus juízos e seus caminhos. Quão profundas riquezas
o saber e o conhecer de Deus. Quão insondáveis seus juízos e seus caminhos, a Ele a glória, a Ele a glória, a Ele a glória, para sempre, amém. A Ele a glória, a Ele a glória, a Ele a glória, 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 para sempre, amém. Ao nosso Deus seja toda honra e toda glória. Temos aprendido várias coisas no livro de Colossenses, né? Então, essa presença, o saber, o conhecer de Deus, saber que tudo foi criado por Ele, para Ele, né? E por meio dEle, nos dá essa paz, essa segurança de saber que também Ele é Senhor sobre a criação. Né? Que possamos sempre lembrar disso e adorá-lo com essa gratidão. Né? Fomos criados por Ele e para Ele, amém? Essa música nos faz lembrar da beleza da criação, da mão do Criador sobre todas as coisas. Tua presença, viemos te louvar com cânticos de honra, pois a vitória tu nos dás. Me deste vida plena, te amo, meu Senhor, e agora o meu prazer é te entregar o meu louvor. És o Pai da Cordeiro de Deus, és aquele que morreu, mas que a morte venceu. Teu amor nos libertou, nos fez teu povo. Contigo andarei cada dia em que eu viver. Em tua presença viemos te louvar com cânticos de honra, pois a vitória tu nos dás. Me deste vida plena, te amo, meu Senhor, e agora o meu prazer é te entregar o meu louvor. És o Pai da criação, Cordeiro de Deus, és aquele que morreu, mas que a morte venceu. Teu amor nos libertou, nos fez teu povo. Contigo andarei cada dia em que eu viver. És o Pai da criação, Cordeiro de Deus, és aquele que morreu, mas que a morte venceu. Teu amor nos libertou, nos fez teu povo. Contigo andarei cada dia em que eu viver. Nosso Deus é o Pai da criação.
verdades, né, tão preciosas para cada um de nós, que esse conhecer de Deus a respeito de quem Ele é, nos faça viver em segurança, em confiança na nossa caminhada. Ele também é suficiente e supremo. Temos aprendido isso aqui através das mensagens, né? É impossível a igreja viver sem o cabeça que é Cristo. Se você tira, ela morre, né? Se você acrescenta alguma coisa a Cristo, ela se perde. Que possamos lembrar isso e declarar. Deus Supremo soberano em glória, és incomparável em tua formosura, és incomparável em tua majestade. Não há outro Deus como Jeová. Não há outro Deus
すべてに勝っている方であり、力ある方、私たちに力を与えてくださる方です。今朝本当にもう力がない、弱っている方にこの神様は力を与えてくださる方です。恐れているものにこう言いなさい。あなたは恐れる必要がないと。あなたの主は力強い方です。この方の皆をあなたが呼び求めるときに彼は来てくださいます。この方はあなたを救いに来てくださいます。あなたを救いに来てくださる方です。疲れてる者にこう言いなさい。あなたの主は来てくださると。この方はあなたを救いに来てくださる。この方はあなたを救うために来てくださいました。この方はあなたを救うために来てくださいます。主を見つめなさい。そしてあなたは立ち上がることができるでしょう。この方があなたを救いに来てくださるから。打ちのめされている者にこう言いなさい。信仰を失ってはいけませんと。あなたの主は力強い方です。この方の皆を呼び求めるときにこの方は来てくださるのだと。主を見つめなさい。そうすればあなたは立ち上がることができるでしょう。この方はあなたを救うために来たのですから。あなたの戦いの中においてこの方はあなたの酒どころです。嵐の中であなたの盾となってくださり、悲しみの時にあなたの塔となってくださるでしょう。そして戦いの中において城壁と要塞となってくださる方です。この方はあなたを救うために来てくださいます。あなたを救ってくださるために来てくださる。疲れている方にこう言ってください。あなたの主は来てくださるよと。あなたを救いに来てくださるよと。Misericórdia, Senhor, das nossas vidas quando 主よどうぞ私たちを憐れんでください。
para depois, se não dizer em último lugar, Senhor, 私たちの quando 生活の中でいつもあなたを estamos cansados, 最後にするとき、またはもう estamos 自 com 分の medo, する com こと全部してしまった temor, し abatidos, ようと思うこと全部して後であなたを procuramos 求める tantas 私たち coisas, を ó Pai, para 許してください。 nos ajudar. 私たちは本当にあなたを求める前にいろんな他のものを求めてしまうもの Em です。 Ti. どうぞ主よ、私たちを許しくだ Então さ nos い。 ajuda, Senhor, a まずはじめ reconhecer に a あなたに nossa 全てを求める necessidade, a も nossa のにならせてくだ pequenez さい。 e clamar そして本当に弱っている時 que に pode 打ちのめされ nos ている時に salvar, que あ Ele なたを pode ま nos ず ouvir. 先に求めて Possamos 私たちを救う levantar ことができる唯 os 一の olhos 方 aos であるあなた montes に e 目を ver que 留 é め de て lá 私たちが生きることができますように o nosso socorro. 山の上を見つめ Muito そ obrigado, の Senhor, 上から来る方そ pela こ Tua から救い palavra がやってくるという事実を私たちが revela 信頼し quem 生き o ることが Senhor で é きま para す cada um de nós. 主があなたの御 Nos 言葉を abençoe, 私たち Senhor, に em あな nome た de がどういう Jesus. 方であるかを教えてくださる Podem ことを sentar. 本当に感謝します。イエス様の皆に。 Hoje a gente queria えー apresentar para vocês os futuros 今朝は seminaristas de 皆さんにこの 2023, 2023 Louvamos 年 a Deus に pela 新しく新学生となる方々を皆さんにご紹介したいと思います。 Ainda tem mais um 神 depois. 様がこ Quer のよ colocar o う slide に aqui, por favor? É só para que conheçam, 若い né, 方々 mesmo を立ち上が nessa らせて、そし hoje é て um 主 dia の de ため何かをしたいと conhecimento. いう気持ちを Eu 言ってくだ faço さって parte いる do ことを Ministério 感 de 謝していま Missões. す。 Se você tem mais 私はこ algum の interesse, né, a 宣教ミニ respeito ステリーに de 参加さ missões, せてい você ただいてい pode ますが、 nos 皆 procurar. さんがこの宣教師たち、 Temos また aqui これから宣教師になろうとしている新学者た Giovana ち、 Gama, 新学生たちをもっとについてもっと知りたいという方がおいででしたら、 né, ぜひ須藤さんとお ao 話になって segundo くだ ano さい。 lá. Então, se você já é ジョバナ・ガンマさん mantenedor は今年、来年から2年生、もう今年すでに進学校に行っておられて、そして来年も進学校を続けるつもりで予定でいますので、皆さんがもし、彼女をサポートしたい、また彼女がどういうことをするつもりなのかとかということを興味がおありでしたら、 e ぜひ capacitados, 宣 né, 教 para cumprir ミ o ニステリー índice の人たち e とお話にな proclamar ってくだ o さい。 Evangelho. Temos そし também a て、 Yumi, この3人の todos 方 têm が、日野由美さん、 aquilo ジ cantinho, ョバナ・ガン né, マさ Yumi ん、日 Projeto 野由美さんと、 para 2022. Todos esses もまた projetos 今年から missionários já 進学 passaram 校 por に uma 行かれる、 avaliação 来年から da, 進 da 学校に liderança, 行く já 予定 passaram で pela おられます。 avaliação でこの também この写 do 真に出てい Ministério る de 3人 Missões, とも algo もう que す vem で sendo に宣教ミ trabalhados ニ ao ステリ longo ー de に 1 ou こ 2 の anos 進 até, 学校に行ってどういうことをしたいのか、 né, なぜ já 行きたいのか conversando という com プロジェ ele. クトを E 提 para 出 o してい ano た vai だ ser い o ています。 desafio でいずれ da も Yumi, né, もっ Yumi? ともっ Né, と é, 聖書をよく分かり、神様をもっと知ることによって、 se você quer conhecer そ mais して sobre どうやって esse 伝道すればいいのかというこ projeto, とを já está 学 lá ぶ no ために nosso 進学校に行き aplicativo, たい mas という nós 人た vamos ちで durante す。 o mês de novembro montar uma mesinha ali で para que 来 você 月 venha 11月から conversar, この entender o いろんな宣 projeto 教 e 師たちがどういう sentir as 働きをされてい necessidades て、 de ま cada た um. どの Cada 宣 um 教師 tem が uma まだサポート足りない necessidade とかということについての específica, 情報を né? 私たち Cada は収 um 集し vive て、 uma この realidade, já 教 tem 会の後ろの方 parte に do デスク sustento を設け também, ますので、 mas 皆さん precisa が completar そこでいろんな esses 情報を sustentos. E nós 手 queremos に que 入れ Deus てい chamou, ただくようにしたい né? と思っ Deus てい vai ます。そしてこの神様 suprir が一人の人を essas 御国のために necessidades, ok? Temos フ também ル os タイムで caminhos 働き aqui, なさ né? いと Tá 言われるとき retornando に do 神様 sul, ご né? 自身が Logo その mais. 方に É 必要 isso? なものを備え Né? てくだ Então, さると filho 私 do たちは知 casal ってい ali ま do す。 Gerei e da Márcia, で né? もう Tá 一人の retornando 方は e ト também マ vai ス・アレンカー ingressar o は ano que vem イザイアさん no とマーシャ seminário さ lá ん、 no この Palavra da Vida. Então, são esses ジェレ先 três, 生の息子さ né? ん A が princípio, 今 para 度 o ま mês た nós 進学 vamos 校に来年から進 colocar 学校 também に aqui, eu acho que 行く muitos já 予定 sabem, であ né? ります。 Vamos 主に colocar が um された casal のなら muito amado, já tem でこの é, トマスさん participado は da vida de この muitas pessoas aqui 私 na とジェ igreja レ também. O と desafio do ano マー que シャさ vem ん賛 é 美 que の eles グル vão ー dar プ uma でお parada 手 na 伝いしてくださっ parte ている方々ですが、その方々 secular の e 息子さん dedicar で um 彼 ano も彼自身 a も essa トマス君自身 formação, も essa 賛美のグルー qualificação. プで、 Então, no もう próximo mês 長 a い gente vai 間この trazer 教会で奉仕 todos してくだ juntos さっ que ていま irão すが、この3 participar 人の方 desse 々 projeto が em この23 2023. 年 Nós に oramos para que você, né, se 進 sinta 学校に行く予 desafiado, 定でおられま né, a す。 fazer parte で desse 皆さんに projeto この também, junto こ com とを essa 分かち合わ igreja, せていただいている né, の que は、 já 教 tem 会の皆
皆さんにもチャレンジをしたいという気持ちでそれをさ pelo せていた mundo だいています。 e queremos continuar, né? Não parar por aí, né? Continuar enviando. Isso também é um desafio para nós. Isso não significa que nós também não 主によって育成される進学校に行ってトレーニングを受けて、そしてそれぞれのところに行くべきところに行って宣教をするために私たちは祈りサポートしたいと思います。また私たちはこの進学校に行く人たちだけが御言葉を伝えるという使命を負っているのではなく、私たち一人一人がそれをすべきなのだということも忘れないでいたいと思います。
もう一度お祈りしたいと思います。 a palavra nas mãos do nosso Deus soberano. Pai amado, muito obrigado, Senhor. 愛する天のお父 privilégio que 様、 temos 主なる神 de 様、 sermos 感謝しま teus す。 filhos, 私たち fazermos があなたの parte 子 do 供 teu とさせ reino ていただき、 e あなたの esteja 御国の一部とさせていただいていることを感謝します。 neste mundo, また Senhor, que é この de 世の中であなたの御言葉を伝え、 buscar 迷 o っている perdido, 者たち resgatar を o 探し perdido, に levá-lo a 行 um く。 encontro そしてそ pessoal の contigo, 迷っている者をイエス様に出会うように e 手助 verdadeiro けしてあげ、 seguidor do その Senhor 人 Jesus. が Então nos ajuda, イエス Senhor, 様 a の lembrar 誠の sempre disso. 子となる Oramos, た ó めに Pai, 手助けす pela るというのが palavra 私た agora ち que の vai 使 ser 命であることを ministrada, 感謝 que し o ま Senhor す。 fale 主よ、あなたのこれからの御言葉 profundamente が aos nossos 語られますが、 corações. どう Usa, ぞ Senhor, 御 a 言 vida 葉が do 私たちの Pastor 心に深く e que 語 a り tua かけてくだ palavra さいますようにお祈りい seja たし viva ます。そして e どうぞ traga マー renovo ク para 先 cada 生 um de の nós. Pois oramos em nome de Jesus. Amém. マーク先生を用いて私たちに語りかけてください。イエス様の皆によってお祈りいたします。アーメン。Eu esqueci, as crianças saem agora. 失礼しました。子供さんたちは日中学校に行かれてください。今日は聖句の暗唱をするのを司会者が忘れちゃったしました。Bom dia, irmãos. 兄弟姉妹方、お Com は a ようござ graça い de ま Deus, す。 estamos aqui 神様の恵 para みによって私 cultuá-lo た e ちは aprender ま um たこ pouco こに mais 集 da sua い、 palavra. その皆を賛美 Espero que し、 você そし esteja て御 lendo 言葉をもう少し Colossenses 学 em ぶため casa に também. 注 Sempre é ぐこと bom ができていました。皆さん、コロサイ ler 人 o の手紙を texto お家 que で vai 読ん ser でいただけたで exposto しょ no うか。 domingo, né? この毎日曜日に Estudar essa コロ carta サイ tão 人の手紙の profunda 学びをしてき e てい tão ますが、本当にこれを cristológica, 皆さんが centrada こ em の Cristo. 本当にキリストを中心としたこのお手紙をお家でも読んでくださっ Colossenses, てい esse é o ればいい tema なと思 geral, い a ます。 supremacia コロ e a サイ人の suficiência de テ Cristo. ーマは Cada pregação, Cristo cada no domingo, tem 優 o 位 seu 性 tema. と十分性で Mas す。 todos os そ temas して acabam 毎日曜日私 desembocando たち nesse は tema この geral. Porque いろん essa é な a テーマ grande につい ênfase てお話し dessa します carta. が、最終的には Cristo この como テーマに戻ってくるの soberano です。キリス Senhor トが e 全ての主 suficiente 権を握って Salvador. おられ、この方が救うのに十分な方であるということのこの事実に私たちは戻って Viktor きます。 Frankl. Se você ビクトル・フランク pesquisar, リン、este フランクリ homem ンとい já う falecido ある foi um 人がいたのですが、もう renomado 亡くなった方ですが、 neuropsiquiatra. 彼はとても有名 Muito な renomado, escreveu dezenas 精 de 神 livros. 精神 Dedicou 科 a 医 sua で vida a した。 ajudar pessoas 神経と精 através 神科医のお医 da 者さんで、 neuropsiquiatria. その彼の医学の分 Este 野において homem 多くの que 人たち tanto を ajudou 助けた人でした。 pessoas そしてこの人は teve uma vida muito dura. 彼はとっても大変な人生を生きてきました。 Ele, quando tinha os seus 33 彼 anos は de idade, 33 já 歳の formado em 時にもうすで psiquiatria, にこの精神科医として卒業していた時に、その当時に第二 e a 次世界大戦 Alemanha が開始しました。 nazista そしてドイツナ invadiu チス seu は país, a 彼 Áustria. の国だった祖国オーストリ A アを guerra sempre é 侵 terrível 入 para してき todo ました。 mundo, で戦争というもの mas na は本 Segunda 当に Guerra 戦争というものは本当にみんなにとってひどいこ era とで mais すが、 terrível ainda. 第二次大戦でユダヤ人であった E 者た Viktor ちにとって Frankl は é さらに judeu ひ de ど uma い状 família 態でした。 judaica. そしてこのビクトル・フラン Toda ク a ルとい sua う人は família ユダ foi ヤの levada 家系だったので、彼の pelos 家族は nazistas 全 para um 員 campo de ナチスによ concentração. って収容所にそれぞれバラ E バラ seu に連れて行かれ pai ました。 e sua そしてその recém-esposa 父親と morreram 彼が結婚したばかり de の奥さんは exaustão もう de trabalho 強制労 forçado. 働の過労死、強制 Trabalho 労働による過労死で forçado e 亡くなって condições しまいました。そしてもう Ele ひ era どい状況の中 recém-casado, で彼は ficou 彼女と結婚した viúvo ば no かりだ campo っ de たんですが、彼女 concentração. とはバラバラになって、そ Sua して mãe foi 収容所にいる jogada 間に妻を na 亡くしてしま câmara っ de たわけなので gás, そして morrendo ali. ビクトルの母親はガス室で E 殺され ele てしまいました。 passou そして 3彼は
longos e terríveis 3 anos 年間の no ひ campo ど de い長 concentração. い生活を収容 E 所 nunca で mais ele foi o mesmo. 生きました。そして Muito そこから出た sofrimento. 彼はもはや同じ人 Como 間ではありま judeu せんでした。 numa guerra que tinha o alvo de exterminá-los. ユダヤ人を抹殺しようという Logo 目 depois 的 que を持 ele った sai, mais ナ ou チス menos によ um って ano 彼はひどい目を depois, 受けたの ele でした。 lança esse livro. しかし Me 彼は parece que o その primeiro 収容 livro. 所から出たそ E の este 1 livro 年も満たないう conta ちにある sua 一冊の本を出 experiência 版しました。 no campo de concentração. そしてその本の中で Mas, 彼は収容所でどういう体験を自分がしたかということについて語った Tem の esse ですが、 título 特にこ porque の é isso que ele enfrenta. 本のタイ Qual ト é ル o の中 sentido で da vida? 彼が収容所 Em で感 meio じ a たジレ tantas ンマについて mortes, 語っているのですが、 O que 何 me の dá 意味がある forças の para かと、 continuar a viver? 私が生きていくために Viktor Frankl, 何の意味があるのだろ ele うかというこ fundou a とを彼は創作し logoterapia. ました。 A 彼が収容所 logoterapia から é 彼 a はロゴ técnica セラ da ピーとい psicoterapia う que ロゴセラピー baseia というものの ajudar 設立者 pessoas でもあるのですが、ロ tentando ゴセラピーという encontrar ものは o 人 sentido da 々 vida. が何のために自分が生きているのかということを人生に意義 Essa を foi 見 a 出 sua すという própria ことを目 experiência. 的とする Qual o 治療 sentido 法な da のです vida が、精神 num 科医が campo 使 de っている治療 concentração, 法の父と呼ばれ vendo ているので tanta す。 violência そし e て morte? 彼はこの収容所にいた時にもうひどい恐ろしい状況 Diz a といろんな história, ありとあらゆる a 残酷な história 状 dele, 態を見ながらどうやって人間が que 希望を持って生き como て ele い era けるのかということを追求してそれに ele つ era いて neuropsiquiatra 本を書いた ajudando のでした。 pessoas e 先ほど言ったように atendeu 彼は精 milhares 神 de 科医で pessoas no 本当に decorrer も da う sua 何千 carreira, 人という人を彼のキャリアの間に応対してい recebeu ったの muitos ですが、 títulos, ele era muito procurado. 39冊の本を書いてもうたくさんの E 称号を得 quando た as 人でも pessoas あるの vinham ですが、 ser tratadas por ele, 人々が彼のもとに com やってき seus て治療の lamentos, ためにやってき dores, て自分の traumas, トラウマ crises, や痛みや era うつ comum に ele ついて perguntar 彼に para 相 os 談 seus しに来た時に pacientes: このお医者さん por は que よ você く não se mata? 彼にこうその患者さんにこう言ってたので Que す。 pergunta. なぜあなたは自殺しないのですか？ Por que 彼 você は não 聞いていたんだそうです。 se mata? 何という質問でしょう。精神科医に行って相 Não 談 que す ele ると、 estava あなたはなぜ incentivando 自 como 殺 médico しないの que です seus かと。 pacientes これは自殺しろと que 言ってるの cometessem ではないの suicídio, です。彼の mas 質 pelo 問は contrário, a ideia da この pergunta é: むしろ反対に o que te mantém vivo? なぜあなたは生き延びているのですかと、そんなひどいEssa é a ideia. そんなに行き詰まっているのに自殺しようと Qual 思 é a わないのな razão 何かということを彼は de 知りたか você ったのです。 continuar なぜ vivendo あなたは生き続 apesar け de ているのですか depressão, と、うつ lutas, 病や desânimos 戦い e や até a vontade de もう morrer? 本当に沈んでいたり死にたいという気持ちになってもまだあなたを生き続けさせるのは何ですかと、何があなたを忍耐させ続けるんですかということを彼は知りたかったのです。 Isso. As pessoas 絶 davam 望に várias 陥らないであなたがま respostas. だ Tenho um 歩 filho, み続けるのはなぜで tenho すかと。 fé, eu tenho でい que ろんな人がいろんなことをしたのです。 cuidar da minha 私の家族の família, ためだとか、家族 tenho の que 世話しないといけないと terminar か、 de 信 pagar a 仰を casa, 持 senão っ minha てるから família と fica か、 abandonada, まだ enfim. 仕事があるからとか、いろんな答え E はあ uma ったの das で suas すが、 frases muito そして famosa, その中の彼 que é の algo 名 para 言 se の一つな pensar: のですが、 o desespero é o sofrimento sem propósito. 意味のないこ Sofrer sempre é とこそが terrível. 絶望であるというこの彼は Mas 言葉を言ってい sofrer ます。この苦労すること、苦しむとい sem うこと propósito は é o みんな苦 verdadeiro 労するわけな desespero. のですが、それが何の意味もない苦し Desespero みである mesmo な é ら não ば、それは絶 saber 望 qual o に追いやる sentido とい da うことを vida 言っ e ている para のです。 que 人生 enfrentar は何 tantas のため lutas. にいるのかと、何のために人生があるの Essa é a かというこ ideia. と、なんでこんな苦しまなければい Por け que ないのかと você いうこ não と se に mata? 対して答えが O な que いの que te ならば、 mantém vivo? 人は絶望に陥るのです。 Desesperador ですから mesmo フランケルはこの質問をしてたんですが、何 não があ tem な um たを生き続けさせているのかと。 é aquela 希 frase: 望がないのならば quem 生きる tem 人 um は生きないの porquê です。 enfrenta qualquer で como. すからなぜ生きているのかって Se 分 você かっ tem て um る人 porquê は na 何で vida, もどん você な normalmente 苦しみに enfrenta も立ち qualquer 向かうことが tempestade. できるのです。あな Mas た tem que が ter um porquê. あなたがどこに行き着くか、どこに行けば安全かと E 分かって essa é る a ならば、 ideia 嵐 da も logoterapia 立ち向かうことができると que いうこと ele ができるという考えです inovou no これがこのロゴ tratamento セラ de ピー pessoas の com こ seus の中心 problemas. 的な考えだったので、その両方を持って Quem 彼 tem は um 多くの porquê 患者さん enfrenta の qualquer 世話を como. していたわけです。 No texto de hoje, で、この今日のテ nós キスト vamos に ver basicamente um Então, testemunho do apóstolo Paulo. Paulo que foi violento, que perseguiu a igreja de Cristo. Paulo 使徒パウロ、 que 今朝は使徒パウ odiou ロに os ついて話 cristãos,
たるわけなのですが、使徒 E パウロは matou クリスチャンた pessoas ちを憎み、 cristãos. 多くのクリスチャンたちを Agora o apóstolo 殺した人 Paulo, でした。 ele é o 教会を迫 perseguido. 害した人でもありました。しかし現在 É 彼は ele que sofre 彼 em が nome 今 de 度は迫 Cristo. 害を受け、キリストのために苦し
E não 立場に sofre 置かれた pouco. のです。そしてしかも苦し É むというの ele は que ほん vai のちょっとした derramar 苦しみではありま lágrimas, せん。 suor 今 e は彼が literalmente sangue 本当に pela 涙を causa 流 de し、 Cristo. 苦労のために本当に疲労し、 O apóstolo そし Paulo て血をも流す chega a 立場に dizer 置かれた assim の em でした。 2 Coríntios 使徒 4: パウロは第 De コリントの todos os 4 lados 章の中でこのよう somos に pressionados, mas não 2 desanimamos. 章の4章8節から9節 Ficamos 私たちは四方八方 perplexos, から苦しめられま mas すが気をする não ことはありません。 desesperados. 途方に暮れていますが行き詰まることはありません。 Vamos até citar algumas passagens. Ele que padeceu muito. 彼は本当にも É duro, う多 mas く não の苦労を desanimamos. しました É muito difícil, 本 mas 当に não 大 ficamos 変だと四方八 desesperados. 方から苦しまれるけれども私は絶望に Paulo 陥らないとパウロは言います。 Ele não é alguém que perdeu a esperança no meio 使 da 徒パウ guerra. ロは使徒パウロは Ele 多くの sabe 戦い pelo の que 中で sofre. 希望は失わなかった Ele の tem で um す。 porquê, 何のために自分が苦労しているかを分かっている人なのです。 sua なぜ tenacidade, そんなことをしているの sua か。彼の força そ de の vontade de 苦しむための perseverar 決 é 心、 porque tem 忍 um 耐したいという grande この motivo. 理由はなぜかというと大き Esse é な o 大きな testemunho de 理由 Paulo. があるからなのです。 Ele sofre com propósito 使徒パウ eterno. ロは Por 永遠 isso の que o tema 目 da 的を持って mensagem 苦しんでい hoje, ると彼は知っているの completando です。 as で aflições すから今朝のメッ de セージの Cristo. テーマはキリストの苦 Esse し é o みを grande 全う porquê す do ると apóstolo いう Paulo. これ O がパウ motivo. ロの苦 Abra し sua み Bíblia に耐える comigo 理由だったの em です。 Colossenses capítulo 1. どうぞコロサイ人の手紙の一章をお Colossenses 開きくださ capítulo い。 E vamos dar uma lida no texto todo e そして depois nós 今 vamos 朝のテキスト全部を caminhando 読ませていただきます。 pausadamente. コロサイ人の Colossenses capítulo 1, 一章の versículos 24節から 24 a 29節まで。 aqui está a razão, o porquê da sua perseverança. パウロの忍耐 Então, の理由 Colossenses が 1, 書かれていま 24 a す。 29 diz コロ assim: サイ人の一章24節か Agora ら me 29節ま alegro で。 em です meus から私はあなた sofrimentos 方のために受ける苦しみを喜びとしてい e ます。 completo no meu そして corpo キリス o ト que の resta 体の das ために aflições de 私の身 Cristo をもってキ em リストの favor 苦 de しみ seu の残 corpo, された部 que é 分 a を igreja. 満たしているのです。キリストの体 Dela とは me 教 tornei 会のことで ministro, す。 de 私は acordo あ com な a た方のために神から委ね responsabilidade られ por た務めに Deus a 従 mim って atribuída 教会に de 使えるものとなり apresentar-lhes ました。神の plenamente 言 a 葉 palavra を de 余す Deus, ところなく o 伝えるため mistério で que す。 esteve こ oculto れは多く durante の世代に épocas わ e たって隠され gerações, ていて、 mas 今 agora 神の foi 生徒たちに manifestado 表 aos seus された santos. 奥義なのです。 A eles 神は quis 生徒たち Deus に dar こ a の奥義が conhecer 異邦 entre os 人の間 gentios にあって a どのように栄 gloriosa 光に富んだも riqueza のである deste かを知らせた mistério, いと思われたのです que é Cristo em この奥 vocês, 義とは a あなた方 esperança の da 中におら glória. れるキリスト栄光 Nós の o 望みのことです proclamamos, 私たちはこのキ advertindo リ e ストを述べ伝 ensinando a え知 cada を um 尽くしてあら com ゆる toda 人を戒めあ sabedoria らゆる人を para 教 que えています apresentemos todo それ homem は全ての perfeito 人 em をキリス Cristo. トにある聖人として立たせる Para ためです isso, この eu ため me に esforço, 私もまた自分のうち lutando に力強く conforme a sua 働く força キリスト que の力 atua によって労苦し poderosamente ながら奮闘してい em ま mim. す。 Completando as aflições de Cristo. O キ que リストの苦 significa しみを isso? 全う O す que るとは Paulo 一 está 体 querendo 何を意 nos 味しているのでしょ ensinar? う。そしてパウロは何を Ensinar 私たちに os 教えようと leitores しているので originais, しょう os か。 colossenses, あ e の nos 当時 ensinar の aqui 手紙を受け hoje. たコロサイの人たち、そして Como 私た isso ちに何を acontece? パウロは教えようとしているのでしょうか。どのようにそ O れが起きる apóstolo のでしょう Paulo か。 vai nos ensinar. Vamos olhando versículo por ま versículo, ず一 ou 節ごと blocos de 見ながら versículos. 皆さんと共に Então, 見ていきたい versículo と思います。 24, まず aqui 24 a gente 節に aprende que essa Pouco de- expressão, que a vocês princípio é um pouco こ estranha, のちょっと私たちに O と que っては significa 変わった言葉 completar で as す。 aflições 苦 de しみを Cristo? 満たすとは一体何なので As しょうか。 evidências estão no texto. Completar as テ aflições キ de ストの中 Cristo にこれが書かれています。 é o cerne do texto. このキリス É ト o の que vai 苦しみを conduzir tudo que 苦 Paulo し vai みを dizer 満たす nesses キリスト versículos. の E até entrando no 苦しみを capítulo 全う 2する também. というのはこの一章 Completar と as 二章に aflições 書 de かれている Cristo. テーマであるのですが、キリ Nesse ストの primeiro 苦しみを versículo 満 diz たす assim: というの。 Agora me alegro em meus Watashi wa- sofrimentos, diz Paulo, あなた方のために受ける苦しみを os 喜びとしています。コロ
殺され人たち e のために自分の completo 苦 no しむ meu ことを喜ん corpo でいます o que そして resta das 私の aflições de 体に Cristo. キリストの苦しみの残された部 Isso 分を é かけたところとい em うことになります favor 満たし do ている seu のです corpo, キリスト que の é a 体 igreja. とは教会のことです Nós vimos nas mensagens anteriores, 他の o apóstolo 以前の Paulo, メッセージを通 nesse して capítulo 私た 1, ち ele はこ exalta の muito 一 a 章の pessoa 中 de で使 Cristo. 徒パウロ Ele は é キリス Deus トの人 encarnado, 格を褒めた ele é た o えます primogênito, 受肉さ ele れ é o た神 Criador, 様 ele é o 長子であり創 sustentador 造 e o 主であり redentor 全 de てを toda 維 a 持する criação. 方であり全 É 人 um 類と pouco 創造 sobre 物 quem 全て Cristo の é. 贖い主だということを Mas 彼 Paulo は também 語 não り só まし fala た quem Cristo けれ é, ども ele パウロは também ただキリ fala, ストが nos どなたである ensina かということ nos を言う textos だけではなく anteriores o que Cristo キリ fez. ストが何をしてくださったかということについても話 Nos してく tirou れ do ます império das 何をキリストはして trevas. くださったのでしょうか私たちを闇の中から救い出してくださったの Nós です que éramos inimigos, Cristo em onde separados, 私たち敵 vivendo em mau キリストの procedimento, 敵であり神様 Cristo と nos 断絶の状態にあった reconciliou com 私 o たち Pai. はキリストの Cristo nos 友 fez としてくだ amigos さりしかも de 父なる Deus. 神のもとで子と Nos して fez くださったのです私たちを livre de 清いものとして acusação. くださり責められることのない Quem もの Cristo 非難され é ること e の o que ない ele ものとして fez. くださったのですキリストがどなたであ E りそして agora, o 何 que をし ele てくださったかという fez こ pela と sua をパウ igreja. ロは書いた後で E agora 今 Paulo 度は fala 使 um 徒パウロ pouquinho は dele 少し自 em 分 relação 自 a 身 Cristo. がこのキリストに対してどう答えるべきかという Isso こ que é とを uma 言っているの espécie です de um testemunho. このパウロの証のようなものがここに書かれているのです。キリストに対して自分は、そしてキリストの体に対してどういう責任を負っているかということを彼は伝えるのです。 Me alegro. Desses paradoxos que tem no Novo Testamento, que vem do Evangelho. この中でこ Eu の me パラドックスが出てくるん alegro em で meio す a が、私 sofrimentos. は苦しみの中において喜んでい Mas ます。 Esse ということです sofrimento, ele tem um し propósito かしこの glorioso. 苦しみは栄光輝く目的を持っている苦しみなのだと。 Pelo povo de Cristo. 私はキリストのためのために苦しんでいます。キ Pelo リストの corpo de 教会 Cristo. のために、キリストの体 Quando のた a めに Bíblia, 私は como 苦 Paulo しんでい coloca ます。 aqui, o corpo de Cristo, a sua igreja, パウロが é mais do que uma igreja その教 local. 会、キリスト São の os 教会というのはこの salvos 地域教 daquela 会のことを geração. 言っているのではな E ao く、あ longo の時代 desses に dois 救われ milênios. た普遍的 Os な教会の salvos こ de とを言ってい todos る os の povos で e todas す。 as すべての culturas, 国々と多民族と em すべて seu の corpo 世 de 代 Cristo. において救われたも Os の。 que そ confiam れ em がキリス Cristo トの e os que 体であ estão em り、 Cristo. キリストの普遍 Esse 的 é な o 教 corpo 会 de なので Cristo. す。 Essa こ é れ a がキリストの igreja de 体 Cristo. であり、キリストの教 Necessariamente, 会なの você です。 pode frequentar uma igreja 皆 local さんはローカル地域教会に通っておられながらも、誠のキリストの教会の一員でな não いとい são うこ só と os que が são batizados, あり得るのです。 que frequentam uma igreja local, mas são os que confiam em Cristo como seu Senhor 本 e 当に Salvador キリストを e são 信頼している者 colocados たちがキリストの em 教 Cristo, 誠の no 教会 corpo なん de です。キリ Cristo. ストの体に Então o 含まれ apóstolo Paulo た está ものが dizendo, キリストの体 olha, です。 eu ですから、使徒 completo パウロ no はそ meu の教 corpo 会について、私は o 私 que の体 resta を das aflições に de よっ Cristo. て、 De que modo? キリストの苦しみ Aqui, に残された部分を quando eu 全うしてい trabalho, ますと。 eu me sacrifico. 私が働 Quando く eu ときに、 pago um preço, quando eu sofro 私が代価を pelo 払う corpo と de きに、 Cristo. キリストの体のために苦しむときに、私はキリストの苦しみの部分を私 É も pela 満たしているのだ igreja と。 que 教 Paulo 会の sofre. ためにパウロは苦しんでいるのです。そのために Chora も e う sangra. 努力をし、そのために Quando a gente vê o Naqui, testemunho do apóstolo Paulo em 苦し outras み、 cartas, そして o 血まで流 apóstolo すつ Paulo もり ele でい tem る uma のです。 grande 使 preocupação 徒パウロはここに本当に大きな心 Na verdade, 配 ele の tem 種を持ってい várias. ます。たくさん持って de るん ser で um す。 pregador fiel, 彼は忠実な não distorcer as 忠実 escrituras, なメッセンジャーでありたい não と御言葉を曲げ mercadejar る a ことがない palavra も de の Deus. となる。 E 御 uma 言 de 葉 suas の grandes 正しい証しをする preocupações とい é う心配も持っ não ていました。しかしそのもう一 escandalizar a つの igreja, 心配は教会のつまずきと não な ser らないこと pedra が de 彼の心 tropeço 配でありまし para た o。povo de Deus. 神の民のつまずきの石と Ouça な com ってはいけ atenção ないということ o を que 彼は ele 心配してい disse ました。 em 2 で彼は Coríntios, 第2コリント capítulo の 6. 6章でこう言って Preste atenção. Paulo dizendo: Vivemos de forma que 6章の ninguém 3節私た proteste ち por はこの nossa 務めがそ causa. しられない diz ために Paulo. Quando ele ど fala ん por なことにも nossa 人につま causa, ずきを与えな talvez いよう sejam に os と言っています apóstolos と。 ou ele e seus companheiros.
Nós こ vivemos de の um jeito 務めがそしられ que る nós という fazemos のは todo o possível 私た que ちはいろんな ninguém ことをしな tropece がら por も nossa causa. 私たちのために誰か Não がつま tenha ずかないように motivo 努 para めるべきだという criticar こ o とを彼は nosso ここで言っている ministério. のです。私がやっている Em 務 tudo め que がそしられない fazemos, ためにどんなことに mostramos も que 人につ somos まずきがたいように verdadeiros とあらゆることにおいて servos 自 de 分を Deus. 神のしもべとして推薦しているので Suportamos す。 pacientemente 私たちは非 aflições, 常な忍耐と悩みと privações 苦 e しみと嘆 calamidades き de の todo 中で tipo. また鞭打たれる時にも入 Ele está 国に dando も testemunho também. 暴動にも Fomos espancados e encarcerados. 私たちは鞭打たれて入国されて暴動に遭い貿易に遭い徹夜をして断食にも Suportamos noites sem dormir e até passamos fome. 私たちは A segunda carta aos 徹夜を Coríntios して já é 断 uma das 食にも últimas. 会い Ele ま está した。 falando de tudo que ele で tem こ feito ao の longo 第二 dos コリントの anos 中 na で使徒 obra パウロは missionária. 自分のこの O que nós 宣教師と temos しての生 passado 活で今まであってきた para ことを pregar 明 o かししているの Evangelho です。 para a igreja. 御言葉を伝えるた E めに olha こ o う que いう ele ことに fala 彼はあっ ainda. てきたのです。で Servimos, 彼はこう言いま quer す。 as pessoas nos honrem, quer nos 私たちは desprezem. Sua motivação 褒められたり não そ era し o られて elogio. も悪評を受けたり好評を Servimos, 博したり quer する nos ことによって difamem, quer nos elogiem. 自分を神の Somos しもべと chamados し de て推薦しているのです。 impostores, 私 apesar た de ち sermos は悪 honestos. 評を受けてましても正し Somos く生きてい tratados ながら como も私 desconhecidos, たちは embora も sejamos う無視 bem されています。 conhecidos. たくさんの人に知られてい Vivemos なが à らも beira da morte. 私たちは Mas 人に ainda 知られない estamos ようでもよ vivos. く知られ死にそうでも生きており Fomos espancados. 罰せられているよう Mas で não あっても殺せず Nosso Corosaremos. coração se entristece. 私たちの心は悲しんでいるようでもいつも喜んでいます。 Somos pobres. 私たちは貧しいようでも Mas enriquecemos a 多くの人を富ませていますと。 Não possuímos 何も持た nada. ないよ No うですが、 entanto, す temos べて tudo. のものを持っています。 Queridos coríntios, コリントの愛する人た falamos ち、 a vocês 私たちはあなた com 方 toda に包み隠 honestidade す e こと lhes なく abrimos 話し o ました。 coração. 私たちの心は広く開かれています。 A igreja de Corinto, pelo Corinto menos no um grupo dentro desta Kyokai- igreja, atacou muito o apóstolo コリン Paulo. コリントの Muito. 教会のある一部の人々は、パウロをとても distorcendo 批判 sua しました。 mensagem, 彼のメッセージ agredindo を o 歪 apóstolo め、 Paulo 彼を verbalmente, 言葉で罵るということをやったのでした。 criando fake news, そして mentiras 本当に sobre 嘘を Paulo, パウロについていろんな嘘も広めて、フェイクニュースを広めたのがこのコリントの E 教 o 会の一 apóstolo 部の人 Paulo たちでした。 escreve isso para a しかし igreja. その人たちに使徒 Nós パウ temos ロは sofrido こう書いたの tanto です。 pela 私たちは igreja. 本当に教会のために苦しんでい E ま nem すと。 sempre somos そして必 reconhecidos, ずしも mas nós 私たちは認 continuamos. められていないけれども、私た Nos ちは前進している desprezam, と。 mas nós 私 continuamos. たちは本当 Nos に difamam, mas 人 nós 々からそしられ continuamos. たり悪評 Somos を受け chamados た de り、 impostores. 私たちを嘘つきと呼んでいる人たちもいます。私たちについて嘘が E 語られ nunca る o こともあ apóstolo りま Paulo す。 disse: não vale a pena servir a igreja. けれど Eu も、 vou embora. にもかかわらず、使徒パ Acho ウ que eu ロ vou は、 voltar 教会になんか ao farisaísmo. 勤める価値がないと、またパリサイ派に戻ろうということは決して A sua パウロは言わないのです。彼 É の動 Cristo 機は e キリ ele ストなの entende で que す。 sofrer pela ですから igreja 彼は教会のために苦しむというのはキリストの苦しみを全うすることなのだということをはっきりと理解しているの de です。 Cristo キリストの苦しみ、 apesar de tanto クリストのために苦し ataques ているんだと。 que tenham たくさ recebido んの攻撃を受けながらも、 da igreja 教会自体から攻撃 e を受 também けなが fora ら da も、 igreja, また教 porque 会の esses, 外からも彼は攻撃を受けていたのでしたが、 espancamentos この彼が fala, ムチ打ち não に foi, あったり、 não, veio de descrentes, né? Que são suas 拷問にあっ perseguições たというも que a の gente は vê ク em リスチャン Atos. によって起こされたのでは Além なく、 disso, em ロ 2 ーマ兵た Coríntios ちに起きた 12, もの Paulo です diz が、 assim: しかし第 olha, 二コリントの apesar 12 de 章の alguns 中で使徒 desprezos パウ de ロは dentro da こうも própria 言っていま igreja, す。 ele chega a dizer assim: この12章 mas の de boa vontade 15節の中で、 eu me 私はあ gastarei なた方の e me 魂のためには deixarei 大いに喜ん gastar で pelas vossas 財 almas. を費やし、また私自身をさえ使い Prestou 尽くしましょう。 Se 私 vocês 自身を precisarem 使 de い mim, eu 尽 estou くし aqui. ましょう。あな Eu たが vou me 必要ならば私はここにいる desgastar と。私はあなたたちのために自分が持っているも E の fez 全部を費やしましょうと。そして Ainda 彼 em は本当に 2 それをした Coríntios のです。 capítulo 11, で第2コリン ele ト ainda の diz 11 assim: 章の中で sobre 彼はま mim た pesa このよう diariamente に外から来ることの他に日々私に押しかかるすべての教会への心遣い todos があり os ますと。 dias. 毎日のように Paulo tinha 私 uma は pressão. パウロは一つのプレッシャーを感じていたので Vai, す。
como que está 教会、方々 o に corpo de 散 Cristo. っているキリストの体、教会 Em はどうやって生きているのかということを彼は心づか Tudo んでいたので、 suporto por causa dos そして eleitos. 第二テモテの2章10節の中で、 Suporto por 私は causa 選 da ばれた igreja, 人たちの dos ため eleitos. に全てのことを耐え忍びますと Meus いう irmãos, ことです nessa 兄弟 parte 姉 de 妹方、こ Colossenses, のコロ então, サイ人の手 essa 紙の igreja 中 que で、 estava sendo atacada por alguns falsos mestres e 偽 heresias, の教師たち Paulo と異端によっ motivando os て攻 irmãos 撃 a を受けていた perseverarem コロサイの教会 e に対して motivando, パウロ quem は sabe, os 頑 irmãos 張って a ください、忍耐してくだ resistir さい esses と言っ falsos て、 mestres そして偽の教師に立ち向か e いなさい não と言ってい aceitar ま que した。 difamem o nome de Jesus, キリストの名前を não 決し aceitar て que aquela 低めては heresia い que け estava ません atacando と a 言って igreja い de たのです。 Colossenses コロサイの diminuísse 教 a 会の pessoa de 中 Jesus. でキリストの人格を低めるということを Nós temos que 決して許してはいけないということを、私たちは Sofrer por キリ Jesus ストのため e に戦い、 proteger キリストのため a に igreja 苦 de しみ、 Jesus. そしてイエス・キ É リ o スト seu の corpo. 教会を守るべ Quem きな ama のです Cristo キリストを ama 愛 a す sua る igreja. 人たちはその教会を愛すべきなのです。 E é isso que Paulo está dando esse testemunho. それをこのことをパウロがこの証を通して語っていることなのです。私は苦しん Basicamente で é いる isso. と。 Eu estou sofrendo 私が苦しんでい pelo る que のは Cristo キリス também トが sofreu. 私たちのために苦しんでくださったことのために私も苦しんでいるのです。キリストは Ele 教会の comprou た a め sua に苦し igreja んで de く que ださい jeito? ました。 Com sangue. キリストはその血潮を持って教会を買い取ってくださった Então の eu です。 sofro だ pelo か que ら Cristo 私 sofreu. もキリストが Eu valorizo 苦 o しん que だように Cristo 私も valoriza. 苦しもう。 Tudo sofro por causa 私はキリ dos ストの eleitos. キリストに選ばれた者たち Esse のために testemunho de 全て 2 を Coríntios 6, 耐え忍び苦し os みます。 pastores 苦 sempre しん têm で que も estar lendo, missionários, この porque 箇 às 所 vezes は há 私た motivo ち de はいつ desânimo. も Mas Paulo 牧師として、 diz, 視線教師たちとしても読み続ける必要があります。時によって私たちはもうくじけるようなことが起き dos ます。 sofrimentos de け Cristo. れども私たちはこのパウロ Na の心 outra 構えを見る versão, ときに na もう一度 Bíblia 勇敢になるのです NVT, diz assim: Alegro-me quando sofro por vocês. 私は Colossenses, あな Paulo た está 方のため preso に nesse あな momento, た方のために受ける苦しみを喜びとしていますという14 pois 節で quando も eu う一 faço 度 isso, パウロは言っています。 pois 私がこれをするときに participo dos 私が sofrimentos これを de するとき Cristo, にキリストの que キリストの苦しみの continua 残 em された部 favor 分 de seu を corpo, 私も a 満たしている igreja. のです。キリストの Os 体の sofrimentos 教 de 会のために Cristo して não いる。 foi só na cruz. Paulo キ está リスト dizendo, の os 苦しみは sofrimentos de 十字架 Cristo 上 pela だけに igreja 起きたものでは continua, ないのです。キリ mas ストが continua 教会の através, ために苦しんでいるのは未だ苦しんでくださっているのです。 especialmente os líderes. そしてこの苦しみは Ele como リ apóstolo. ーダーたちを通して、そしてクリスチャンたちを通してその苦しみは続いているのだとパウロは言っているのです。 Esses dois pastores, この2人の eles 牧 têm 師先 algumas 生は coisas em こ comum. のいく São つか共通 pastores したところがある先生たちなの e です eles が、 foram pastores 彼ら na は Romênia. ルーマニアで牧師をされていた方々 Quem です。 lembra da história, a 歴史を Romênia 覚えていらっしゃる方々は、 foi anexada ルーマニアは ao que veio ser a União Soviética. ソ O ビエト連邦共和 comunismo 国に soviético 一時期 dominou a 属してい Romênia. ました。そしてソビエト連邦共和国がルーマニアを支配したときに、そこの中で E 共 perseguiu a 産 igreja. 主義というものが入り込んだところでは、ク A リスチャンにとって igreja 大きなダメージを与えていました。教会は Na época da União 共産主 Soviética. 義 Como の também のもとに acontece おい na て Coreia do Norte. 多く苦しみました。そして現 E 在で esses もま dois だ多くの pastores, 共産国の国でそれが起きているのですが、この2人の eles se 牧師先 encaixam 生た aqui ちは no testemunho de そ Paulo. の彼らの証の O 中で pastor こう言ってい Richard, ます。リチャード・ウォンブラン como という líder da 先生 igreja, は pregando a 彼は Cristo, 教会のリーダー foram として proibidos de pregar a Cristo, キリストについて述べ伝えていることを禁じられ、 proibidos 礼 de 拝を行う pastorear こ o と seu を禁 rebanho. じられ、そして自分たちの群れを牧会することを禁じられました。しかし彼はその禁じられたものに抵抗してそれをし続けていたために牢屋につながれて14年間拷問を受けながら牢獄に入れら para れていました。 abandonar a vocação クリスチャン pastoral であることをやめる e よう para に、牧師であることをやめる delatar ために、 outros そして crentes. 他のクリスチャンがどこにいるのかを教えろと Ele 言われて、 nunca 彼は delatou ninguém. 14年間の間拷問を受け、 De 一回も 14 誰 anos 一 de 人 tortura. Leia o Coco seu ser livro coto é ou chamado assista o de- filme Torturado 彼につ por い Amor て a ある Cristo. 映画が出たのですが、キリストを愛するために拷問に você 遭 vai いな ser がらという humilhado. 映画ができたのですが、その映画を見ると本当に私たちは自分 O たちの pastor 在り方を Joseph, 恥ず que かし ainda くな está るというとこ vivo, ろがあります。 com 88ジョ anos ゼフソン hoje, というもう一人の
ele também pastoreando a igreja lá na Romênia, 牧師はルーマニア diretor の de um instituto ル missionário, ーマニア inclusive um の instituto 進学 bíblico, 校の進学校 presidente の da 学長 sociedade さんであって missionária. またルーマニアの宣 Ele 教 foi 団体 preso の会長さんをしてい várias たのですが vezes. この牧師先生も何度も Ficava 逮捕され semanas ました preso. そして何週間 Cada も prisão tinha 拘 tortura. 束されるたびに psicológica 拷問心理的な拷問とそして肉体 E 的な mesma 拷問に coisa, あっていましたそして nos 同様に entregue quem são os cristãos. クリスチャンは他のクリスチャンは誰かを Abandone 言 o えと ministério お pastoral, 前の牧 pare 会 de などを pregar. やめろと E 説 quando 教 ele す era るのをや solto, めろと言って彼はひ ele どい目に遭い voltava ま a した pregar. しかし彼が Fortalecia 牢屋から a 出ると igreja. いつも教会に戻って Visitar 教 os 会を irmãos. 強め教 Fazia 会のク culto リスチャンたちを clandestino. 強め Ele 励まし continuou そして隠れたところ pastoreando で地下運動をして牧会をし e 続 era けました preso de novo. そして牧会をしているとまた逮捕されてひどい目に遭い Assim como リ Paulo, ンチに遭いそして拷問に遭って consciência de que sofrer 使徒パウ pela ロと同 igreja 様 é キリストの participar た do めに sofrimento 苦 de し Cristo. むということは教会のために苦しむということは É o que キリスト Paulo の está 苦しみに預かることなんだということを彼 E ら essa は frase dele 認 se 識してい encaixa たので muito した bem. でこの彼らの O 彼の言 sofrimento 葉が de こう言っているの Cristo ですキリ é スト para の a 苦しみは propiciação. O 私たち nosso の贖いのためであ sofrimento る é 私たち para の a 苦しみは propagação. 御言葉が広まるためだと Por isso que não podemos confundir esse versículo. ですから私たちはこ Eu の聖句 completo を no meu corpo o que resta 勘 das 違いしてはいけ aflições ま de せん Cristo. 私たちは Não キ é リスト a の体の propiciação. ために私の身をもっ Isso て seria uma キ teologia リストの católico-romana 残 que された Cristo 部分 sofre, eu を tenho que 満たしてい sofrer る時に também, これはキリストの fazendo 十字架に自 sacrifícios, 分たちもつけら penitências, れなければい depois け ir ない para と o 言っているの purgatório. ではないので Eu すカトリック participo 教 da 会 minha ではこの salvação com 苦 meu しみを持っ sacrifício. てキリスト Isso の não é 体に bíblico. Isso é heresia. 参加するということをこ Isso é の salvação 自分自 pelas 身の obras. 体を傷つけてと勘違いしてい O るんです sacrifício がそ de れは自 Cristo 分 é の para 力 a で救われよう propiciação. とする努力です Ele resolve し o かし problema キ do リストの pecado 苦 lá し na みは cruz. もうすでに私たちに贖いを与えてくださりそのキリストの技は完全なの Agora で o す nosso 欠けていることは sofrimento, ありませんしかし私たち principalmente の苦 eles, しみ os は pastores, 特にリーダーたち、牧師たち、 O そして nosso すべてのクリスチャンたち、私たちの é 苦し para みは a propagação do 御言 nome 葉 de が Cristo. キリストの皆が広まるための苦しみな Pela のです igreja, 教会のための para que a 苦し igreja みなの possa で se す espalhar 教 e 会が mais 広 gente まり possa もっ vir と a もっと Cristo. たくさんの人たちがキリストを知ることができ Isso る é た bem めの bíblico. 苦しみなのです Os próximos そし versículos てこれが falam 本当に disso 聖書的であるということ A この gente 聖句を vê 続け isso て読むときに気がつきます na história. 歴史を見るときに私たちはそれを 3 気 dias がつくでしょう atrás, a 3日 missão 前 Portas Abertas, que オー apoia プンドア a とい igreja うこの perseguida, 迫害教会 postou 迫害を受けている教会をサポートする宣 pastor 教団体が iraniano あ é るイラン liberto 人の após 牧師 5 先 anos 生 de が prisão. 5年間牢屋につながれていたので Em letras やっと menores, 釈放されましたと o いうニュースを pastor iraniano 報 é 道していまし liberto たこのイラン人の牧師先生は por organizar igrejas なぜ使われ domésticas. てなぜ彼は捕まって5年間逮捕されていたかというと Esse 彼 é o が seu crime, この家庭集会をイランでやっていたということで彼は5年 porque 間 ele pastoreava 牢屋に入れられていたので uma した igreja num país que é proibido. このキリスト教が禁じられているイスラム教徒の国 Pastores で que イラン amam という a 国で Cristo e amam a イ igreja エ de ス・キリス Cristo トを愛しキリスト e の sofrem pela 教会 igreja を de 愛 Cristo. するためにこの Isso 牧 é 師先生は participar 苦し do んでいたの sofrimento で de す Cristo. これがキリストの苦しみに預かるということなの Pelo で que す Cristo sofreu. キリストが苦しんでくださったことのために私たちは苦しむということこれが私たちの使命なのです No livro de Atos vemos muito 使 isso. 徒行伝の中でも私たちはそれをたくさん Mas a 読むことができ fidelidade ま dos すが cristãos この多くのクリスチャンたちが迫害に遭いながらもその中で忠実に信仰を守っているという姿を見ること especialmente が de で seus きます líderes, mas de toda a そして igreja 神様 para は a propagação 教 da 会と glória そして do 特 seu にリー nome. ダーたちですが彼らのを通して御言葉を広め続けるのです Paulo disse em 2 Timóteo, 使徒パウ de ルは fato, テモテの第二 todos que desejam viver piedosamente em Cristo キリストにあ serão って経 perseguidos. 験に生きたい者は皆 Tem níveis 迫 de 害を受けるで perseguição. しょうと3章の Essa de Paulo 12節が言っています。 e キリスト desses にあって pastores 経験に生きようと願う者は é a 皆迫 perseguição 害 ao を受け extremo, ますと。 que envolve espancamento, prisões e morte. Mas パウロの todos 場 que 合は querem も ser う fiéis 拷問 a に Cristo, 遭い、リンチに遭い、 viver そして最後に死刑に遭っ piedosamente た em のですが、 Cristo, 2 しかし、 Timóteo この 3,12, 第2テモテの2章12節の中は、
すべてキリストイエスにあって経験に生きようと願う者は皆迫害を受けます。なぜかというと、光は闇に嫌がられるのです。そしてクリスチャンはこの世の中においてどこに置かれていようと光であるのです。そして自分の家庭において、勤務先において、学校において光であることは闇にとって嫌がられることなのです。第2ペテロの4章13節の中では、むしろキリストの苦しみに預かれるのですから喜んでいなさい。それはキリストの栄光が現れる時にも喜び踊るものとなるためです。そしてあなたはキリストの苦しみに預かっているのですから。私たちが代価を支払い、身をすり減らしながらもキリストのために何かをするための時に、キリストの教会のために、キリストの福音のために、キリストの栄光のために私たちが苦労する時に、それはなんと素晴らしいことでしょう。それはキリストの苦しみに預かっていることなんだよと言っているのです。なぜならば最終的にコロサイ人の手紙というのはキリストの優位性に言っているものについて語っている手紙ですよね。キリストがすべてに勝っておられるのならば、私たちはキリストに忠実であるか、それとも政党に忠実であるか、キリストに忠実であるか、それとも家族に忠実であるか、キリストに忠実であるか、それとも汚れた生活に忠実であるのか。私はキリストに忠実でありたいと。そしてキリストであるならば、苦しみ必要であるならば死ぬ覚悟でいるという。キリストが私たちにとって最も大切であるのならば、私たちはその皆を広めるために証しをする必要があります。キリストの名を伝える必要があります。ですから使徒パウロはコロサイの教会にこう進めているのです。神様、キリストに忠実でありなさいと。このあなたたちの教会を侵入しようとしている異端にあなたたちはノーと言いなさいと。キリストに忠実であって異端にはノーと言いなさいとパウロは言っているのです。そして続いて使徒パウロはキリストの御言葉を宣言するということについて続けて語ります。25節と27節をご覧ください。私は教会のために神から委ねられた務めに従って教会に使えるものとなりました。神の言葉を余すところなく伝えるためです。これは多くの世代にわたって隠されていて、今神の生徒たちに表された奥義なのです。神は生徒たちにこの奥義が異邦人の間にあってどのように栄光に富んだものであるかを知らせたいと思われたのです。この奥義とはあなた方の中におられるキリスト栄光の望みのことです。使徒パウロは異邦人の人たち、異邦人のための人と知られた人でした。人たちは十字人たちはユダヤ人たちでした。そしてユダヤ人にキリストを述べ伝えたのでしたが、パウロが改心して神様が恵みによって彼を救ったときに、彼は主からこういう言葉を聞きました。使徒パウロは御言葉を異邦人たちに伝えるのだということを主から聞きました。私はあなたにパウロ、私のためにどれだけ私の名前のために苦しむべきかということを私はあなたに示そうと、使徒行伝の9章の中でパウロは聞いたのでした。神様自身からパウロはこう聞いたのです。パウロ、あなたは私の名前を異邦人たちに伝えるのですと。そしてあなたが異邦人たちに御言葉を伝えるときにどれだけ私のために苦しむべきかということをあなたに示しましょうとした行伝の9章の中で神様はおっしゃったのでした。そしてパウロはこのコロサイ人の手紙の中でこう言っているのです。ここの中で奥義という言葉をパウロは使います。奥義というものは他の手紙の中のエペソ人やローマ人やコリント人やテモテの手紙の中でも使っている奥義という言葉が出てきますが、この奥義は今は明らかにされました。この奥義とは福音でありキリストのことですと。旧約聖書全部
Deus 創 vem 世記で preparando 罪 a が入った história 人 para 間の enviar 人 o 類 seu に filho 罪 para が入った resolver o 時点 problema か do ら神 pecado. 様は É 神 chamado 様 de はそ mistério. の御子を Porque ninguém 人の罪を imaginou, 解決するため é に um 使わせてく mistério, ださ que る o というこ próprio と、 Deus そ um の dia 奥 se 義を encarnaria, e o 私たち próprio に Deus um 語 dia っ se ていました。 tornaria いつかの homem, 日 o próprio 神ご Deus 自 se 身が人と humilharia なり、そし por て nós その pecadores. 神様ご自身が私た Pela ち sua のために igreja. 恥ずかしめられ、苦しま Que れ o る próprio というこ Deus と、そして神 morreria 様ご自身が numa cruz. 十字架で死なれるということを Ninguém, nem o olho viu, 誰も ninguém そんなことは imaginou 想像 isso. していなかったのです。旧約聖書の中でそれは隠れていた奥義でした。 Esse mistério し é かし Cristo. 誰にも知られたことがない、考えられたことがないこの奥義が Agora foi そ manifestado. れが明らかになったのだとパウロは Cristo, a 言っています。 esperança da glória. このキ E リストが栄 Deus 光の望みなの e だ os と、そして gentios 神様は conhecessem a この Cristo. キリストを Aqui 異 tem um 邦 assunto 人 um も pouco 知 mais る amplo, よ né? うにというこ Porque と o を神 judeu 様は望まれ entendia た que o のだと Messias era パ só ウロは para 書いたの eles, で os す。 judeus. ユダヤ人たちはメシアは自分たちのためだけに来るのだと思っていました。しかし神 Isso é um 様は problema lá em 異 Atos. 邦人をも選んでおられ Judeus た não のです。 aceitam gentios, でこの mas 使徒 Deus 行伝を aceitou 読む os ときに gentios. ユダヤ人 E たち Paulo が é 異邦 aquele que 人を拒 viaja 絶してい por る todo o 姿が出て Império きますが Romano, 神様は異邦人を救いたいと願っておられたのです。そのためパウロはもう異邦人の世界、ギリシャ人、ローマ人、異邦人ありとあらゆるローマ帝国の中にあったあらゆる外国人たちにパウロは宣教をしたのはそのためだったのです。 proclamando Cristo, そしてこのキリスト、イエスを異邦人たちの間で述べ伝えるという作業はたやすい仕事ではなかったのです。本当に険しい道のりだった。 você se lembra dessas palavras de Paulo, パウロがこういったのを onde 覚え ele ておられ faz ま um すか？ resumo 彼がこの自 de 分の quanto custou levar o evangelho aos gentios. 福音を異邦人まで伝えるのにどれだけの代価が必要だったかということを彼は語っている Eu とこ fui ろが encarcerado com muito mais frequência de qualquer outro líder. 他の教会 Perdi た a ちよりも conta de 多くのこと quantas vezes fui もう açoitado. 何度私は無知にあったか覚えていませんと Em 彼は言い várias ます。 ocasiões eu あり enfrentei とあら a ゆる morte. 場合に私は Esse é 牢 o 獄に閉じ resumo 込め das られ、 suas そして viagens 鞭打たれま de したと。 pregação do evangelho. 福音を述べ伝えるために 5 彼 vezes は recebi 5 dos 回 livres 私は judeus ユダヤ as 人たちによって 39 açoites. 39の鞭打ちに遭い 3 ま vezes し eu fui た。 golpeado com 3回 varas. 私は Fui apedrejado uma 棒で vez. 叩かれ、 3そして vezes 石打 sofri ちに3 naufrágio. 回遭い、3 Certa 回 ocasião, 何番 passei uma noite inteira e um dia inteiro 一晩 à 中 deriva. と一日中沈みかけた船の中にいま Longas した。 jornadas. Enfrentei Nagai, perigos nagai, em rios nagai, e com nagai. assaltantes. Tabi Enfrenteiを私は perigos しま do した。 meu próprio povo, そして私は自分の民自身 bem の como 民 dos から gentios. 拒絶さ Enfrentei れて perigos em 彼らに cidades, em 死 desertos に e 脅 no かさ mar. れました。 Enfrentei 砂漠 perigos と por 海で危 causa 険 de に遭 homens que い se diziam そ irmãos. して自分の兄弟だと言ってる人たちに裏切られました。パウロは裏切ら Tenho れたのです。 trabalhado arduamente, 私は horas 本 a 当に fio, もう e passei 何時 muita 間も続 noite けて sem dormir. 働いていま Passei す。 fome 何晩 e も senti 幾 sede. 晩も幾晩も夜眠れないでいて、そして上にも会い、乾きにも会いました。そして断食にも会いました。 Por não ter roupa suficiente 十 para 分 me な agasalhar. 服がなくて Fico 寒さに pensando も会いまし que た。 ali é a Europa, で、このヨーロッパだっ quando た o わけで inverno すから chegou 冬 e が Paulo 来る não 時 estava には本 preparado 当 em に suas viagens. 彼は Segunda 衣類 Coríntios なども 11. 持っていない状態にもあったのでした。皆 Se さん想 cumpriu 像して em みて Paulo くだ o さ que い。 ele ouviu quando se converteu. Você Paulo vaiが levar 改 o 心 meu した nome 時 aos に gentios. あなたは私の名前を異邦人たちに伝 Centenas, えるの talvez だと milhares de という言 pessoas 葉を serão 皆さん考 salvas. えてみてください。あなたを通して Mas 何 você 千 vai 人という sofrer 人 pelo が meu nome. 救われる。しかしあなたの夫、 Isso あ é なたは私のた participar めに苦 dos しむのだと。 sofrimentos de Cristo. これがキリストの苦しみに預かるということな Na のです。 propagação do nome de Cristo. キリストの皆を伝えるために彼は E それらの Paulo ことすべてにあった perseverava, のでした。 continuava そして e パウロは continuava. そんなひどい目に遭いながらも続けて続けて続けたの Anos e です。 anos 何年も何年も viajando 旅行し続け、宣教旅行をし続け、そして血を流しながらロックしていたのです。 tudo sofro それら pelos のこ eleitos. とをすべてを選ばれた者たちのために私は苦しみますと。これがキリストの苦しみに預かるということです。皆さんは福音を伝えること恥ずかしいとか怖いと思いますが、こう言ったら誰かがあなたを拒むということをあなたは怖いと思いますが、第二コリントの手紙を読んでみてください。
パウロが何を受けたかを、 e peça perdão a Deus そして神様に許しを tudo 求 que めてく passou ださい。 e continuou pregando. パウロが受けた仕打ち、そ Isso し é て彼が participar do 述 sofrimento べ de 続けた Cristo. あのメッセージを思い出してくださ Continua o い。 texto. キリストの苦しみに預かるということがそのことなのです。そして続 Paulo けて diz assim, 28 節と29節の Nos 中でパウロ versículos は 28 e 29. こう言います。 Nós 私 o たちは proclamamos, このキリストを Paulo 述 e べ seus 伝えます。 companheiros. Nós o 私たちというのは proclamamos, パウロとその proclamamos 友 Cristo, 人たちです。私たちはこのキリストを述べ伝 advertindo え、 e ensinando 知恵 a を尽 cada くしてあらゆる um 人 com を戒 toda め、あらゆる sabedoria, 人を教えてい a ま fim す。 de que それはすべての apresentemos 人をキリス todo トにあ homem る聖人と perfeito して em Cristo. 立たせるためです。 Para isso eu こ me のため esforço, に私もまた自分のうちに力強く conforme a sua 働く força キリストの que 力によ atua って poderosamente. 労苦しながら奮闘しています。 O apóstolo Paulo, então, agora, ele ainda dentro do mesmo tema, a Apóstolo Paulo, igreja, amada, o evangelismo, conversão. 教会と福音伝道と聖歌ということについ Paulo て está 続け dizendo て彼は aqui, こう言ってる eu の me です。 esforço, 私 não は é de 奮闘して graça. いますと。 É cansativo. 私は労苦しながら奮闘していますと。 Para que pessoas たやすい ouçam こ de とではあり Cristo, ません。キリ para スト que a について igreja 人々 seja が聞くために、 edificada, 教会が立て上げられるために para 私 que a は、 santidade aconteça, また教会が清くなるため não に é de graça. 私は奮闘していま Eu す。 me しかもそれはたやすい esforço e eu 奮 luto 闘ではないと。私は本当に com a 奮闘 força して que いま vem す de。Deus, しかし、キリストから来る力によって Isso é 私は impressionante. 奮闘していますと。 porque 本当にここに興味深いことがあります。 Paulo, ele não se esforça パウロは para entreter as ovelhas. 自分は人々に喜ばれるためにや Muito っているの menos では Paulo ない não と se パウロは言います。 esforça パウロは para 自分 ficar の rico 努力 através を do 自分の ministério, 努力で金持ちになろうとしているわけでもないの inventando で uma す。 teologia 偽の神学を como a teologia da 作り上げ prosperidade. て、繁栄 Paulo の não é 神 um 学のような pastor 偽の coach 神学など que を quer 彼は伝え falar ま o せ que ん。 querem ouvir. Paulo não está se Paulo, esforçando para massagear o ego ただ人々に人が聞いてこう気持ちよくなることを言うため Paulo に entende que 伝 a えているので igreja も não ない é の um です。 clube パウロは教会はクラブではないと、 A igreja é uma 教会 fábrica は人々を喜ばせたり人 de に santidade. いい話だと言われるために言っているのではない Paulo é の um です。 discipulador. パウロはキリスト não um の animador de 教会 Paulo. の清さについて厳しく問っているの Paulo です。 não é um Silvio Santos. パウロはシルブ・サントスや Que a ル igreja シアノ・フッキではないの seja です。 santa. 彼は人々を楽しませるためではなく、人々に清い神のことを伝 Isso tudo え、教 inclui, 会が porque 清く fala, あるべ é きだ para と伝 isso える que eu た me めに esforço. 彼は苦労してい Essa る人なの expressão です。 a fim de que apresentemos todo homem perfeito em す Cristo. べての人をキリス Significa トにあって聖人として立たせるため、聖人というのは成熟した、キリストにあって成熟した é 人 a、maturidade 清くキリスト cristã. にあって清くされた人、クリスチャンとしての成熟しているもの、キリストと似たものとなり、神様 Lá の em 1 Coríntios 性質を 11, ele diz assim, 受け継いだものとなるためにパウロは努力しているのです。 bem carnal. コ Paulo リント fala の assim, 教会にパウロはある時こう言いました。 sejam meus imitadores 私に真似るものとなりなさい。私がキリストを真似るように、あな Então たも veja que era um alvo キリス pessoal トを do 真似て apóstolo くださいと。これ Paulo. が Eu sou um 使 imitador 徒 de パウロ Cristo. の個人的な目標だったんです。私はキリストに似たものとなりたいと。キリスチャンであるということはキリストの足跡を追っていくものなのだ Ele と。 diz, sejam meus imitadores. そして私はキリストを真似ているのだからあなたたちは私を真似てくださいとパウロは勇敢に言ったんです。私はこんなことを言う勇気はありません。私は生徒たちにこんなこと言ったことがないので、しかし本当にリーダーはそうでなければいけないのです。ガラテヤ人の4章の中で使徒パウロはこのようなことをガラテヤ人の4章の中で私の子供たち、私はもう一度 dores de parto 生みの苦しみを持っています。 por 私は sua causa, あなたのために até que Cristo seja 生みの苦しみを formado em vocês. 感じています。あなたたちのうちにキリストが形作られるまで私はあなた方のために生みの苦しみをしていますと。 Eu dou um 私は duro それが trabalho. 起きるまでは Eu viajo, 私 eu は苦しん visito, で eu い sou ます。 perseguido, 私は旅行し、 eu あなたたち eu を訪問し aconselho, eu 迫 passei 害に fome, カウンセリン sede, グをし、上を para 感 que じ、 vocês 渇きを tenham 感じ caráter ながら de も Cristo. Isso あ que な quer たたちが dizer キリストの人 estou 格を持つためです。 sofrendo キリストが dores de あなたたちに形作られるまでは私は
生みの苦しみを para して que いま vocês すと。 tenham o caráter de Cristo. あなたたちがキリストの性質を持つまでに私は Esse そ é れ o をす pastor るのだと。これが Paulo. 牧師パウロの姿です。 Porque só assim que Cristo é glorificado. このようにキリストは栄光を受けるのです。 Para a igreja de 1 Tessalonicense, para a igreja tessalônica, lá em 1 テサロニケの教 Tessalonicenses, 会に対して ele も、 elogia. 使徒パウロは De こういう fato, 褒め言葉を vocês 言 se っています。 tornaram あなたたちは多く imitadores の do 苦 Senhor. 難の中で主と習うものと Oh, になりました。 irmãos, 主に習うも uma のとなり igreja ました pode と。 ter toda a estrutura que 教 tiver, 会は立派な mas se 構 não 造 é uma をしてい igreja ても、 que imita Cristo, キリストを não 真似る vale, 教 não 会 vale でない muita のな coisa ら essa ば、 igreja. 何の役にも立たないのです。キリストに似ていない Esse é の o ならば、どんな propósito. 立派な教会で E も役立 isso た é ないものなの completar で as す。 aflições de これが Cristo. 使徒 Eu パウロ sofro の目標でした。 dores de 私は parto. Como diz 生 aqui み o の苦し texto, みを eu 苦しんでい luto, ま eu すと。私 trabalho, は eu me 苦し esforço むし、戦うし、私が努力しているのは、 para que vocês そ tenham れ o は caráter de あなた Cristo. たちがキリストの性格を持 John つためなのですと。 Stott, ジョン・ a ストッ quem トという sempre estou 牧 lendo, 師先生、いつも私は彼の ele 本を resume 読んでい bem, るのですが、 porque isso está 彼は espalhado por 本 todo 当 o に Novo Testamento, essa 彼 teologia. はこの神学につい John ていつも Stott 語っていま comenta assim: す。ストットは、ジョン・ストット Deus はこのように言ってい intenta ます。 tornar-nos 神様は semelhantes a 私た Cristo. ちをキリストと似たようにするということを望んでおられます。 Quer estejamos pensando 私た na ちがこ predestinação の eterna, 永遠 Deus の nos 宿命に predestinou ついて para 考 sermos える iguais 時 ao も、 Filho. また Lá na こ eternidade の passada, 神様が私たちを救 Deus うと já いうこ fez と a は、 sua eleição. 父なる神、 E 子なる elegeu 神、 você そして para 聖 ser 霊なる semelhante 神 a は Cristo. 私たちを救うため Ou に seja, a conversão 計画を持っておられ inicial まし e た。とこしえからもうすでに永 contínua 遠から神様 santificação はすでに私たちを救う計画を持っ por ておられ toda a vida, ました。そし segundo てそれは Coríntios 私た 3. ちをイエス様と似 Nós るた estamos めにそれをしてくだ contemplando さ o ったの Senhor です。 e sendo 私たちが transformados 改 pelo 心した Senhor. 時に神様によ Ou って a 義人 glorificação を受けた final. 時にも、また私たちが神様によって清められる時に聖霊によって聖化されてい 1 る de 時に João も、 3, また栄 seremos 華という como もの Cristo. を私たちが生きる時にも O 必 mesmo ずテー tema マは sobressai, 私たちがキリス semelhança ト com に似る Jesus ということ Cristo. と関わりがある A のです。 plenitude da ですから必 salvação ず é a 聖書全体の conformidade テーマは com 私 Ele. たちがキリストイエスに似るようにというテーマ Exatamente isso. にたどり着くのです。 Somos salvos pela obra de 私 Cristo たちはキリスト para の技 sermos によって semelhantes a キ Cristo リストと似 até る o ため dia que に救われたので estaremos す。 com そして Cristo いつかの e 日 assim 私たちは seremos キリストと totalmente 共 como にい Cristo. ます。その時に私たちはもう O 完全 grande に propósito キリストと é 同様 sermos に como Cristo. なるのです。 Não こ divinos, れがキリストの santos. 目的なのです。私たちは神になるのではありません。しかし、キリストのように清くなる Inclusive, esse é um 時がいつ propósito かあるのです。 de cada culto, これ cada が使徒 pregação, パウロ cada の escola 一つ一 dominical. つの彼のメッセージの目的であり、また教会の目的であり、一つ一つの私たちのメッセージの目的はここにあります。 Fala, ジョン・ストットはそのことを dá o seu はっきりと言っているのです。キリストと esse 似 que る foi ため um に私たち brilhante は救われたの teólogo, だと。 escritor, こ pastor, の偉大なる Às 牧師 vezes であ me り、神学者である方 em に、ある minha 人がこう idade. 聞きました。 Na 私 época は ele tinha 72当時 anos, ele 72歳の morreu com 時に 90. 彼に、私はよ Às くこ vezes う me 聞かれますと perguntam em minha idade. 私によくこう聞 Ainda かれ me ることがあり resta, ますと se ainda me まだ resta 私には何か野心を持っています alguma かと ambição, まだ何か野心を持っておられますかと聞かれるときに私はこういつ sim, も答えます。 a minha はい、持ってますと。 suprema ambição 私の最大の野心というものは、 será a こ mesma の野 até 心 eu は morrer, 私が死ぬ時まで持っていたいと思う野心というのは、 tornar-me um 私 pouquinho はもう mais 少 igual a し Cristo. キリストに似たものになりたいという野心を持っています。 Este homem tem me Quando- ajudado この人は本 a 当 eu に ser um pouquinho 私が mais も igual う a 少しキリ Cristo. ストに Era o 似る seu alvo pessoal. ということを本当に助けてくれている牧師先生です。 É o alvo de Paulo para a これ igreja. が使徒パウロが教会に Esse 対 tem し que て ser o 抱い alvo ていた da 目標です liderança。da igreja. これが教会の目標であるべきなのです。これが私のクリスチャンとしての目標であるべきなの Tem que です。 ser. そうでなければいけないのです。これが神様の Deus 偉大なる está プロジェクト salvando です。 seres キリス humanos トは人 deformados 間 pelo pecado 罪によって歪められた人間を救い、 ao それ ao を torná-los もっとイエ semelhantes ス a 様に Jesus. 似たキリストに似たものとすることによって誠の人としているのするということが Mais 神 humanos 様の目標です somos, porque 私 mais たちがキリスト glorificamos に似 a れば Deus. 似るほど私たちは本来のあるべ Nunca き somos tão humanos 人らしく quando なるので glorificamos す a Deus. 私たちが神様 Para キリスト isso, の栄光を表すときに私たちは誠の
あるべき人となるのです。 Igual um
tempo atrás estava lendo um pouco sobre a história de um pastor ある牧師先生の pastor que viveu, ストーリーを物語を読ん acho で que た no ので século すが、 XIX, おそらく19世紀に生きた牧 esse 師先生 pastor だったので inglês, すが、 ele Sono- morreu muito jovem, aos そ 29 の anos. その牧師先生は29歳で Mas 亡 era くな um った jovem pastor 牧師でした。 brilhante, しかし本当に escreveu, 輝かし pregador. い将来を持っていた人だったのですが、 E uma vez perguntaram para 本 o も書 pastor き、説教 Robert 者でもあったのです。 Massin, そして、 Pastor ナッ Robert, シンという先生 olha な que のですが、 pergunta. ある人がこう Qual é a 聞きまし maior た。 necessidade da sua あ igreja? なたの教会の最大の必要性は何ですかとその先生に聞かれた Ele era pastor. 時に、彼は牧師だったわけですが、彼の Eu 答えはこう gostaria で de し um た。 congresso de pastores e perguntar isso. Qual é 皆 a さ maior ん、 necessidade 皆 da さ sua んこの igreja? 教会の Talvez 主 eu iria の ouvir. 集まり Minha に、 igreja está 教会 muito の牧師たち pequena, の está 集 sem まりに行って、もしこの ar-condicionado. 質問をしたらどうでしょ Está う。 faltando o professor あ da なたの IBD. 教会の一番の必要性は何です O かと salário 聞かれた está 人 faltando um なら、あな salário たはどう melhor. 答えますか。いや、牧師の賃金がもっと必要だとか、またはもっとたくさん Qual é a 中学校 maior の先生が necessidade 必要 da だ sua とか、 igreja, Pastor いや、 Robert? 教会の Ele 大 respondeu. きくしなきゃいけ A ないとか、 maior 答えるでしょうか。 necessidade そ da の minha 牧師先生 igreja はあなたの教会の最大の必要性は é a minha 何ですか própria という時 santidade. に聞かれた時に、 A 私の semelhança 教会の com 最大の Cristo. 必要性というのは私がもっとイエス様に似ることですと。 Como pastor, a 牧師と maior して necessidade 私 da の minha igreja é que eu 教 tenha o 会が caráter de 一 Cristo. 番必要としているのは Só 牧師が assim キリ serei ス um トの bom 性 pastor 質を持つ para とい o う meu ことで rebanho. す。そうすれば Essa é a ideia. 福音が広まるから。 Porque é o alvo de todo これがこの cristão. 牧師の E 答え como でした。 Paulo こ colocou れがクリ aqui, スチャンの全て eu のクリス como チャンの pastor, 目標であ como るべき apóstolo, なのです。 eu me esforço para isso. 使徒ポールはそう言ったのです。私は Não para 人として simplesmente você se sentir bem na igreja. キ Espero リ que ス se トの sinta. キリスト Mas の não 御 para 言葉を isso. 伝えるものとして私の最大の目 A 標はこれ igreja な não のです。 existe キ para リストと似 entreter, たものとなるということ。 mas 教 para 会はあ fazer なたを santos. 楽しませるためにあるのではありません。慰めるためではないのです。しかし、あなたが清くなるために Pela あるのです。 santificação, que 福 é o 音伝道 discipulado. によってあなたがキリストに救われることによってキリストにいるために教会はあるのです。 Assim, eu posso transformar a pergunta que foi feita para o pastor Robert このロバートさんという先生、牧師先生に聞かれた e 質問を concluindo, ちょっと変えてこう聞きたいと思います。 qual é a maior 結論として necessidade do seu casamento? あなたの結婚の一番の必要性は O 何でしょう pastor, か。あなたの結婚が一番必要としているのは何でしょうか。 talvez você seja あなたの rápido em 牧師は何を responder, 一 que 番 meu 必要としてい cônjuge るでしょ seja うか。 diferente. 私たちはよく私の夫が変わったらとか A maior 私 necessidade の配 do 偶 seu 者が変わっ casamento たらとかというのが você 私の tem o caráter 結婚が一番必要なのは私の配偶者が変わることだと言います。しかし一 qual é a 番 maior あなたの necessidade dos 結婚 seus が必要と filhos? しているのはあなたがキ E リストと似 você るという que こ é となん pai で e す。 mãe, あなた os のお子さんが一番 eduque 必要 para とし ter てい o るのは caráter 何 de ですか Cristo. というのはそれは答えはあなたがキリストと似るためにもう最大の努力をするということ、それが一番あなたの子供が必要としていることな Que の os です。 missionários tenham o caráter de Cristo. そしてまだ迷っている者 Que os たち、 alunos do 御言葉を IMPV, 知らない者た os ち、進学校の seminaristas, 人たちが一番 não 必要 tenham としている apenas も o のは何 diploma, でしょう mas o かと。 caráter de Cristo. 進学生たちが学業卒 Qual é a 業 maior 証書を持つこと necessidade で da はありません。 Israel? 一人一人の進学生がキリストの性質を持つということなんです。この教会、イサヤ教会が一番必要としているものは何なのかというと、そのメンバー一人一人がイエス様を真似て、イエス様に形作られるということなのです。 Completando as aflições de キ Cristo. リストの苦しみを全うする。 Paulo está dizendo, 使徒パウ quando ロ eu は sofro 私は pela igreja キリストの e ao 体 alegre である sofrimento, 教会に喜んで苦しむときに私はキリストの苦しみを全うしていますと。 por Cristo e pelo reino de Cristo. キリスト Isso と é キリスト completar の as 国の aflições た de めに Cristo. 苦しむということはキリスト Na の proclamação 苦し do みを全う Evangelho, するということな que の é です。また evangelizar キ e リストの encontrar 福 os 音 que を são 宣 de 言 Cristo. するということ、御言葉を人々に E 伝え para るということによって santificar 人々がキリストを aqueles 知 que って se 救われること converterem, はキリストの救 levá-los ao い caráter de Cristo. の苦しみを全うすることなのです。そしてキリストと似たため、似るように人々を教えること、これがキリストの A sua 苦しみを biografia 全うするこ muito と me なんです impactou. また Charles もう一人 Stutz の tem essa Charles frase famosa. チャールズ・ストッチという人がこの有名な Apenas 言 uma 葉を言ってい vida ます。 que logo 私たちには passará. すぐ過ぎてしまうたった Somente 一 o que つの foi 命があり feito ます。 para Cristo ただキリストのために行われたことだけがとどまるのです。
。 Irmãos, 兄 neste 弟姉妹 texto, 方、 o apóstolo こ Paulo の está コロ nos サイ人の ensinando テキストの o que 中 é で eterno. 使徒パウロは何が永遠かと教えてくれました。 Isso é eterno. これが永遠のもので O す。 resto é transitório, 他のものはすべて一時的なもので、 passageiro. 幻のようにすぐに消えてしまうものです。世の中に大切なものはたくさんあります。しかしそれらのものも一時的なものです。 Paulo está ensinando que a Paulo evangelização, levar 福音 Cristo, 伝道、 isso 伝 acontece 道 fora と da キ igreja. リストを人 É 々 no に mundo, 外部に é 伝 no え、 trabalho, 世 é na 界において、 faculdade, é 仕 na 事 minha において、 família, 大 é 学において、 nos 家族 meus の間に vizinhos. おいて、私 É の levar 近所に pessoas a おい Cristo て、 eterno. 人々をキリストまで E 導くことは depois 永遠に edificar 残る essas ことなのです。 pessoas そしてそ para の que 人たち tenham を o 立て caráter 上げ、 de その人 Cristo. たちがキリストの Isso é 人格 eterno. を持つこと、これは永 Até 遠に o 残る dia ことなので que す。 iremos ser い semelhantes つか a の日、私 Cristo た na ちが天 glorificação. 国に行って栄 No 冠 dia a dia da の日まで igreja 私たち local, は trabalhamos pelo povo de ローカル Cristo. 教会において、教会の人々の建設のために、成果のために Nos 苦しむこ esforçamos, と、 damos 努 duro 力するこ em と、 alguns contextos, tem violência. そしていろんな中において Mas sempre は haverá muito そのために trabalho, 苦しみ迫害が porque é 起きます eterno. しかしそれをすることは E 永遠に quando 残るこ nós となのですキリストのために苦しむということは labutamos, sofremos, 私たちが努力し苦労 estamos してい completando る as 時 aflições に de Cristo. それらのために Estamos 苦しんでいる sofrendo 時に私た pelo ちは que キリ Cristo ストの sofreu. 苦しみを一緒に Pelos 全うしているの eleitos, で pela す igreja. 教会のために選ばれた人たちのために私たちが働くときにキリストの苦しみを全うしているのです兄弟姉妹方 Fiz uma viagem uma vez, uma viagem missionária. 私はある宣 E a 教旅行をし igreja たのです enviou が um taxista para me pegar. そしてある no aeroporto, その教会は numa 私 capital を空 grande. 港までに迎えに Até 来てくれるため atravessar に a あるタク capital シーの ficamos 運転手さん 1 hora を e meia よ no こしてくれました trânsito. Eu e o でそこに taxista. 着くまで O 私は1 taxista 時間半 crente. 1時間半 Trabalha 車に para 乗 a っていた igreja. のですこのタクシーの A 運 igreja 転手さんというのはクリスチャンで教 E 会のために conversamos sobre に muitas 奉仕している coisas. 人でその Depois eu 人と falei, いろ o ん senhor な é ことを私 taxista たち há は muito おしゃべ tempo. りしま Ele した falou, há muitos anos sou 私は taxista. 彼にあなたは長い Eu 間タクシ tenho ーのお仕 orgulho 事してるんです desse かと táxi. 聞いたら Porque 彼 com は esse 私は長い間して táxi ま eu すタクシ eduquei ーと meus してタク dois シスタで filhos. す私はこのタクシーを E 本 ele 当に estava 誇りと思 muito っています orgulhoso. Outros 私は dois この filhos タクシ eram ーのお仕事をして formados, 私 já の息子たちを fazendo 育て上げました2 pós-graduação. 人とも Dele 大 estava, 学 deles で大 estava 学卒 noivo, 業 já して estava もう comprando o 息子の一 apartamento. 人は O もう outro estava, 婚約者で ia でもう estudar fora. アパー Ele トも買え estava たんです muito とで orgulhoso 彼は e 自 feliz. 分の子供 Eu た dei ちを os 誇りに parabéns 思 para っ ele. て É motivo de 嬉しく orgulho. 思っていましたで私はおめでとうございますと言いましたそれ嬉しいこと Falou ですねと muito sobre os filhos, そして子供た os ちのこ seus とたくさんお estudos, sua 話しし彼ら inteligência が e どれ toda だ a け勉強 conquista. 家でどれだけいろんなこ Isso é とを得 motivo た de かというこ orgulho. とをお Não 話し tenha して dúvida. 彼は本当にそれを Mas 誇りに思って depois ま que し eu たそれ deixei はいい aquele ことです táxi, しかしそのタクシーを eu 降り fiquei た後で pensando 私は考 no えていま orgulho した desse pai. Muito bom. そのお父さんの Mas eu não ouvi nenhuma 誇 vez りについてを考えてしかし一 ele 度 falar も da fé dos filhos. 彼がその子供たちの信仰について話しているのは全然聞かなかったということを Nenhuma に vez 気がつ eu き ouvi ま ele した falar, meu filho estão 私 engajados の na 息 igreja. 子たちは教会で働いてますということは Meus 一回 filhos も são 聞かなかった servos de Deus. 私の息子たちは神様にお仕えしているのですそしてそれは私の最大の自慢ですとは Eles têm o Mas é besta. caráter de Cristo. 彼らが本当にキリストの人格を持っている人たちです São キリストの栄光 compromissados のためにこの地上で父の塩となり世の光となっていますということは聞かなかっ Espero que ele tenha esquecido de た falar. 私は Mas isso também mostra que 私は está ど no うだったんだ coração. ろうと思いましたそれは彼は言い O 忘れた apóstolo のか Paulo なと advertiu た a だ言い忘れ igreja ただけであってほ de しいと思うの Filipos. ですが使徒 Cuidado, パウロはピリピ porque の教 alguns 会にフィリピの教会 aí に nesta igreja こ só の教会 pensam の nas そのフィ coisas リピの教 terrenas. 会の幾人かの人たちは地上のことばかりを考えていますとパウロは Temos que pensar 忠 nas 告 coisas しました terrenas. 警告しまし Mas た aí 確かに地 só 上のものも考える必要はありま pensam nas す coisas しかし terrenas. 地上のことだけを考えることについてパウロは咎めていま Aos した Colossenses, capítulo 3, コロ alguém サイ vai 人の pregar, um de 3章の nós. 中で私たちの誰かがそ Busquem の as ことをこ coisas の lá do 前 alto. そのうちにメッセージする 3, ことになるん 1 e ですが 2. Mantenham 意 seus 図高き olhos ところの fixos こ na とをあなたたち eternidade. はそこに目を留めなさい天にあるものに目を Se 留めておきなさい esforcem と na terra, 地上のこと地 mas 上 não であなたた esqueça ち do は que é eterno. 地上のものも私たちは頑張って
することが que haja 必要です。 conquistas, しかし apartamento, carro, 天に目を置き que ながら haja する必要があります。 vencer na 地上 vida, でア entre パートを買ったり aspas. 車を買ったり Muito が disso. この成
生活を良くすること、向上させることは悪いことではありません。しかし、そのために生きるのではなく、そのために苦労するのではありません。 Só isso é eterno, porque isso é fazer discípulos. なぜならば天に目を置くこと、キリストに目を置いて生きること、それだけが永遠にとどまるからなのです。人々をキリストまで導くこと、お互いにキリストの人格を持つためにお互いに手伝い合うこと、これが私たちの永遠と考えすることなんです。お互いにカウンセリングし合い、お互いに泣き合い、お互いに励まし合い、お互いに叱り合いながら、私はあなたを支えます。お互いにキリストの人格を持つためにあなたを手伝います。そしてあなたも私を手伝ってください。私たちが一緒にキリストの栄光に預かるものとなるために私たちはグループとして存在しているのです。もしそれをしていないのならば、私たちの友情は表面的なものです。すべてただの灰と塵にしすぎません。キリストのこの永遠の目的でないのならば。ですからあなたのお子さんたちに永遠を見ることをぜひ教えてあげてください。そうでないと彼らの老後がやってきたときに人生の終わり、人生の長い険しい道を登り終えて頂上に来たときに下を見て間違ったところに登ってきて風の後を追ってきたということを発見しないように一時的なものに目を留めてはいけません。永遠なものに目を留めてください。そしてキリストの苦しみに預かること、この永遠に残るものに私たちが生きることができますように。私たちの神様、私たちの天のお父様、あなたの御言葉を感謝します。この御言葉を私たちを強め、励まし、そして正しい方向に目を向けさせます。どうぞ主よ、私たちが臆病者のようで御言葉を伝えない愚か者にならず、あなたの栄光のために働くものとならせてください。勇敢にあなたの御言葉を伝えるものとならせてください。永遠であるあなたの教会のために、福音伝道のために、私たち自身の成果のために、弟子教育のために生きることができますように助けてください。そしてこのイセヤがキリストの苦しみを全うする教会であることができるように助けてください。イエス様の私たちの主なるイエス様の皆によってお祈りします。アーメン。A igreja disse 2 versículos. João 17, por favor. Pede perdão ao grupo CIDS, eu me atrapalhei. 子供さんたちのグループに許していただきたいと思います。この子供さんたちが今朝暗唱する聖句を私は全く忘れていました。ヨハネによる福音書の17章17節読んで終わりたいと思います。ヨハネの福音書17章17節、真理によって彼らを性別してください。あなたの御言葉は真理であります。ご一緒に言いたいと思います。ヨハネによる福音書17章17節、真理によって彼らを性別してください。あなたの御言葉は真理であります。そしてもう一つの聖句、子供さんたちが今週暗記した聖句ですが、マタイによる福音書の24章35節、天地は滅びるであろう。しかし私の言葉は滅びることがない。キリストの印という曲を持ってこの事実をかみしめて終わりたいと思います。
あなたの立てられた計画で成就しない計画は一つもありません。あなたが私について言ってくださる言葉も決して地に落ちることはありません。全創造物はあなたの栄光が私たちのうちに輝く日を待ち望んでいます。私は私の命をこれにかけてみたいです。私の代わりに医師が叫ぶようなことがあってはいけないということに。私はキリストの印を私に帯びています。私の心にはその皆が書かれています。その足跡を追っていくのが私の望みです。そして神様の召しにふさわしく生きることが私の望みです。私はキリストの印を私のうちに帯びています。キリストが勝利を得てくださったゆえに私も勝利を得ました。そして私はその御国を引き継ぎ、神様の召集に応えていきたい。全創造物はあなたの栄光が私のうちに光り輝く日を待ち望んでいます。私はそのために命を費やしましょう。私の代わりに医師が叫ぶということがあってはなりません。私はキリストの印を帯びています。私の心にはその皆が書き記されています。その足跡を追っていくのは私の望みです。そして神様の召集にお答えすることが私の望みです。私はキリストの印を帯びています。私はキリストが勝利者であるように私も勝ち続けていきたい。私に書かれた運命を歩んでいきたい。御国を過ぎ勝利にあって歩み、そして神様の召集に応えるという召集に応えたい。私の弱さの中において私は強められました。主よ、あなたの御前において私は強められました。あなたの御言葉の中に私は勝利者となるための力を見出します。私はキリストの印を帯びています。私の心の内にはあなたの皆が書き記されているのですから、あなたの足跡に従っていくことは私の望みです。あなたの召集に応えていきたい。私はキリストの印を帯びているのですから、私はあなたが勝利を得たゆえに勝ち進みます。私のためにあなたが書いてくださった運命、あなたの御国に入れていただき、勝利を得、そしてあなたの召集、キリストの御国に入り、勝利を得、キリストの召集に応えるということが完成されますように。私たちはこのお知らせ